มันเปลี่ยนบ่อยจัง Why we change the microphones often? ช่วงนี้เป็นช่วงที่ It's time, กวาดล้าง the time สิ่งส that ก we ปรกนะ cleansing all ใน the dirt ศาสนาเรา within the Buddhism. เป็นเรื่องปกตินะ It's very ก็มีเป็น normal. ระยะ It happens from time to time. การกวาดล้างพระอารัชชีครั้งใหญ่ Like ที่ to สุดเลย cleanse, สมัย this พระ is เจ้า the อโศก biggest cleansing of จับ the ศึกไป bad monks. 60,000 คน One of the biggest, likeพระเจ้าอโศก is about 60,000 bad ที่ monks was disrobed สิ่ง from the ปน Buddhism. ใน All ศา these สนา dirts and บางคน in ไม่อยาก within the ทำมาหา Buddhism, กิน some ก็ people เข้ามา didn't want to make a living, so they เป็น ordained อาชีพ as monks, as a livelihood, as a job. บางคนทีแรกไม่ได้ตั้งใจบวช Some people don't have the บวชมา intention แล้วได้ to ศึกษาได้ปฏิบัติ ordain ไม่สึก Dhamma, เลย but once they เป็นพระ learn ดี the เป็นพระก็ Dhamma, มี they become good monks, บวชแบบไม่ได้ตั้งใจ even though without บางคน the good, เริ่มต้น without ก็ the ตั้งใจดี intentions to actually ordain first. But อยู่ไป some people have good อารมณ์ชั่ว intention, ไหล but once they stay for a while, they become reckless. การต่อสู้กิเลสไม่ใช่เรื่องง่าย The fight against defilement is not something easy งาน to do. ที่ยาก It's no easy สู้ task. กิเลสตัวเองยากเหลือเกิน It's very difficult to fight against our own defilements. พระจำนวนมากเลยนะตอน A lot ต้ of นตั้งใจ monks, ดี at the beginning of their บวช ordinations, they มา have ก็ good ไปภาว intention, นา and then they become ผ่าน very เวลา diligent พรร in ษา Dhamma practice. But once ยังไม่ประสบ after ความ years of สำเร็จไม่ ordinations ทัน without กำหนด success in Dhamma, ก็เริ่มท้อนะเรียกว่าหมดไฟ they become disheartened. หมดไฟที่จะปฏิบัติแต่เพิ่ม They ไฟ don't เพิ่ have มกิ the เลส flames to ปล่อยเนื้อป um, ล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ย to practice เยอะ Dhamma แบบนี้ก็ further, เยอะ but they เริ่มต้นตั้ง allow ใจดี themselves to be burned by the ไปได้ช่วง fire หนึ่ of ง defilements. หมดพลัง It happens to a lot of people. They lack of energy to proceed in the path. ฆราวาสที่ชอบสอนธรรมะก็เหมือนกันนะ For lay people, likewise, บางคนทีแรกก็อยากสอน some people like to ทำ teach ตั้งใจ Dhamma, very diligent at teaching ท others. ำไปเรื่อย But after a while, ๆ สุดท้ายสู้กิเลสไม่ไหว they cannot fight ก่อน against หลวงพ่อก็ defilements. รู้จักอยู่นะ รู้จักบางคน Back then, I used to know some เจ้า people ชู้ that are like เจ้า this, ชู้ like they're very committing adultery, แล้วก็เกิดข่าวเสียหาย like ขึ้นมา flirting ที with หลัง others and คน have ก็บอ bad กแหม news กระทบ and gossip ศาสนาพุท and ธ really ศาส affecting นา the พุทธมีอยู่ Buddhism. ตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ But ว Buddhism is actually lasts for ทำไม more ยัง than อยู่ได้ 2,500 years. คนที่รั How กษา could ศาส the นามัน religion ยังมี survive? Because ไม่ because ใช่ the มีแต่คน people, ที่ทำลาย there are also those people who still preserve the แล้วคน Buddhisms, จำนว not นมาก only นะ those who ที่ destroy them. ตอน And a เนี้ย lot of people แทนที่จะ nowadays, ช่วยกันประ instead คับ of ประคอง helping and ศาสนา preserving พุทธในช่วงวิกฤตนี่ the ช่วย Buddhisms กัน in ซ้ำ this เติม critical point, a lot of people, ด้วยวา instead of จา doing เนี่ย that, ตัวร้าย they เลย use their speech to destroy the Buddhism itself. พูดกระทบกระเทียบพูด They กระทั่ง like to speaking คนทั้งหลาย harshly เนี่ยหมดศรัทธา to so ศ many รัทธาข people องปุ lose ถุช faith น in Buddhism. โดยธรรมชาติ Especially แล้ว the เป็น faith ศรั or ทธาที่ confidence กลับ of the เข้าตัวแล้ worldly ว people is something that มี can คนมาเป่าหูไปเรื่อย comes and ๆก็ goes, หมดพลังหมด especially for ศรัทธา like those who มันไม่เหมือนศรัทธาของ destroying ผู้ปฏิ the บัติ faith of นะที่ตั้ง others. อกตั้ง It ใจจ it's ริง unlike the faith of the true ๆก็ทำได้จ practitioners. ริงๆยอมลำบาก They กรรมในการภาวนา sacrifice เนี่ย themselves รุ่นครู their บาอาจารย์ comfort เนี่ย to ทุดง practice ค์ทั้ง Dhamma, เสี่ยง like ภัย those เสี่ยงชีวิ in ต the Master's สู้ era. กับ They
sacrifice กิเลส their ตัวเอ life ง to fight against the famines, สิ่งแวดล้อมอันตรายรอบตัวเลย even though the ตั้ง environment แต่ is ยุงตัว very เล็กๆ จนถึงเสือ vicious, ตัว even โต mosquito ๆท่านสู้มา to แล้ว from mosquito to the tigers. They have to เว fight ลา against those beings. ไปคุยกับท่านหรือได้ When อ่าน they ประ when วั I ติท่าน talk to บางทีท่าน them ก็เล่า and read some of the เรา some ก็ of รู้สึก them some of ท่าน their เข้มแข็งเหลือ biography, เกิน I felt that they are มี very ครู strong. บาอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่งสิ้นไม่นาน Some นะ of the master that just หลวง passed ปู่อินส away, มเนี่ย Luangpu เป็น Insom, รุ่นเล็กเลย he's แต่ว่า a ออกธุดงค์ disciple แถ of บ the ป่าสา great รวิน masters, and but he's been to ป่า many สารวิน woods สมัยก่อน like ป่า น่ากลัว Sarawin forest. It's very ทั้งไฟ frightening ป่า back ทั้ง then, อันต especially ราย all of these จากโจร diseases from mosquitoes จาก and สัตว์ร้าย also the threat from the ท่า animals, นเล่าให้ vicious ฟัง animals สนุก and นะ thieves. เวลา So ฟังท่านเล่า it's แต่ตอน very ท่าน so เจอ much ท่านคง fun ไม่สนุก listening to his story. เราฟั But ง once he สนุก experienced the true dangers, it might แต่ not ว่า be มี as ข่าวท่านธุดงค์ไป entertaining as อา it กาศ is มันร้อ as น it จัดเลย sounded. กลางวันเนี่ย In the ก็พยายาม in the หา afternoon, ที่ it's ร่ม very นะ scorching, and he เห็ tried น to มีถ้ find a shelter ำ to เล็ก sit ๆ อยู่แห่งหนึ่ down. งเข้าไปพักใน Like ถ้ only he ำ found เห็นมี only a ท่อน cave, ไม้อยู่ small cave, and it's only a log ท่อนใ there. หญ่ๆอะ It's big log, ก็ขึ้นไปนั่งพักบน and he ท่อน sit ไม้ on the log to rest for a นั่งพัก while ร้อนนะเหนื่อย because it's very hot outside, and เสร็จ he แล้วไอ้ became ท่อนไม้มัน exhausted. ขยับ And then that ท่านนึกว่า log แผ่นดินไหว moved, and he thought that, oh, it มอ might ง be เห็น an earthquake. ตรงโน้นตรงนี้ And มัน he ไม่ได้มี moved แผ่นดินไหว and he looked here ไอ้ตรง and ที่ท่านนั่ there, งน่ะ but มันไหว turns out there's no wavering anymore. มองดู It's ส่ only วนที่นั่ง his เนี่ย sitting that's moving. มันท่อนอะไรแน่ It- So he มอง was เอาไฟส่อง suspicious of ไป that อย่างนี้ log. What kind of เห็น log หัว is that? หัวงู So he ส่วน uh, หางนะฮะอยู่ใน and ถ้ำ he หายไป tried ไหน to ก็ไม่ see รู้ what it is, ตัวใหญ่ and it turns out that that particular log is actually a snake, a big ท่านก็บอก snake. ท่านรีบลงจากหลังงู And then he ไปนั่ง hurried ที่ผ get นัง out of ถ้ำอี the กฝั่งหนึ่ง get ถ้ำมัน out of แค the บ snake ๆไม่ and กี่เมตร sit on the opposite side of the cave. แล้วก็นึกว่า And he thought to himself, ถ้ามีเวรมีกรรมนะ if he งูจะกินก็ไม่ว่า have หรอก some karma that แต่ he ถ้า have ไม่ to มีเวร receive, มีกรรมก็ให้ if ต่างคน the ต่าง snake ไป will eat him, he would ท่านบอก sacrifice his ท่าน life. อ้าง But if there's แม่ no, ธร he ณี has no karma เป็น with พ this ยาน snake, ท่านเรียก then นาง uh, นางธรณี then should be ภาษา no harm to each ไม่ other. เหมือนพวกเรา And he asked เอามือแตะ Pramote พื้นนะบอกนาง and ธรณี by เป็นพยานนะ um, placing his palm on เค the ยทำ floor บาปมานะมีเวรมีกรรมมา as ก็ให้ a งูกินไปถ้าไม่มีเวรมี person กรรม who ก็ like อย่า a มีอันต witness. ราย If there's ท่านก็ any นั่งสมาธิ karmas เลย to each other, บอกพอนั่งปุ๊บได้จิต then รวม if เลย the snake ate him, โล that ก would be ธาตุมัน fine. หาย But ไปเหลือได้จิตดวงเดียว then otherwise there would be no harm. พอจิตถอนออกมา And เกงงูไป then นะ he งูไม่อยู่ his mind conversed, and then all the ไป world's นั่งอยู่ gone, กับท่านนะท่านก็ and จะ then เล่า snake is gone as well. เจองูเจอเสื And อ he told a เจ story อช้าง of อะไร experiencing tigers and elephants and ท่านก็ snakes, รอดมาได้ and he survived them all. เนี่ยรุ่นเก่านะครูบาอาจารย์รุ่นเก่า Those ต่อ are the สู้มา masters ดูเดินจริง who fight very viciously. สมัยก่อนพระมันก็มีเยอะแยะนะ Back then, there's a ที่ lot of monks อยู่รอดจนเป็นครูบา that อาจาร can ย์ก็มีไม่ survive มากหรอก to become some นอก masters. นั้นก็เป็นพระพื้นๆธรรม The rest ดา of them are just ordinary อ monks. ยู่ดูแลวัดไปอยู่ประกอบ They're กิจ taking การ care. พิ They're ธี taking กรรม care อะไร of ไป the monastery and business ก within ว่า the แต่ละ within the องค์ monastery. จะขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์ได้นะ It มันต่อ takes สู้กิเลส a lot of ประเภท fighting against the ยอมตาย farmers to become masters. Like they can ท่านสอนอยู่เส even มอเลยว่า sacrificing นิพพานอยู่ their ฝั่ง life. ตาย A lot of masters ถ้ายัง said กลัว that ตายอยู่อย่า Nirvana โลก is หานิพพาน within the side ไม่ of เจอหรอก the death. If กิ you เลสจะ still, พาให้เรากลัวนะ because สัตว์ทั้ง defilements หลาย will สิ่ง make ที่สัต you ว์ทั้งหลายทั้งป becomes วงรวมทั้ง fearful. คนน่ะกลัวที่สุดนะ All กลั the วความ beings ตาย are เป็นธรร afraid ม of ชา the ติอย่าง death. นั้นเลย It's very ที่ natural. จะภาวนาจนตายก็ตายเนี่ย So to ยอมตาย practice เพื่อธร till ร we มะ can sacrifice our life for the บารมี Dhamma, ก็ต้องมากพอ you have to have enough บารมียัง spiritual ไม่มากก็ perfections. สะสมบารมี Without ไป enough spiritual ทำถูกบ้าง perfections, you have ทำ to พลาดบ้าง accumulate them. Sometimes you're making ก็ยังวน mistakes, เวียน sometimes ไป you falter,
we have บาง to ชาติก็ทำดี um, ก็ไปสุคติ give บาง birth and ชาติก็ die in the cycle of ก็ไป samsara. ทุกติ Sometimes you เวียนขึ้นเวียนลง making ไป mistakes เรื่อย and ๆสะส going มแต้ม to ไป worse เรื่อย realms, but sometimes you make good deeds and you go better ๆท่าน realms. ที่ท่านได้ดิบได้ดีนะท่าน For สู้ those มา who แล้วทั้งนั้น can attain good things, they ข fight นาด against พระพุทธ these เจ้า things. ท่านยังพูดเอง Especially เลยนะ even Lord Buddha ว่า himself, ท่าน he's เวียนว่ายตาย said เกิด himself that he's been อยู่ใน living ภพ in ภูมิ cycle of ต่างๆ samsara in many realms, แทบทุกภพเลยแทบทุก almost ชนิดนะ all kinds of ที่ท่านไม่ realms ไปเกิด he's นี่ been คือพรหม through. สุทธาวาส5 ชั้นเท่านั้นนะ So, ที่เหลือ the นะท่าน place that เวียน he ว่าย never ตายเกิ been ดไป born เลย is แต่ Prom ถ้า Suttawat, เป็นพระ the โพธิ fifth, สัต the ว์นะท่าน five ไม่ไปเป็นพรหมลูกฟัก Brahma realms. And ไม่ once เป็นพรห he มลูกฟัก became นั่งซื่อบื้อไม่มีความรู้สึกอะไรนะ Bodhisattva, อยู่ในนิยามนะพรหมลูกฟัก he never ไม่รู้ตัว been เลย to ทำสมา the ธิกำหนด either กำหนด perception ปุ๊ or บ not หมด nor ความรู้สึก non-perception Brahma บรรลุ deities. มรรคผลนะเป็นพรหมลูกฟักหรอกมรรคผลไม่ใช่ไม่มีจิต Some people said that the เกิดอริย fruition มรรคก็มี or จิต attainments เรียกว่า are พุทธ not จิต real. And เกิด actually, อริย there's ผล no ก็มีจิต mind. เรียกว่าผลจิต They claim like that. But actually, when there an attainment, there will เนี่ย be พระพุทธเจ้านะท่าน mind ขนาดพระพุทธเจ้า to นะพระโพธิ receive สั the ตว์ใหญ่ attainment or the fruit of the practice. นรกนี่เคยผ่านมาแล้วทุกขุมนะ Lord Buddha said that เพราะฉะนั้น he เวลา been to เราเห็น all คน kinds ที่ of เขาผิด hell พลาด realms. นะอย่าไป So ซ้ำ when เติม we เขา seen people who วันข้าง falter, หน้า we shouldn't blame them เขาอาจจะเป็นที่พึ่งของเรา because ก็ได้ in the เพ future ราะ there โพธิ might สัตว์บางทีท่าน be ก็ตกนรกมาแล้ว a ทั้งนั้น place for all beings to depend on, to rely on. มองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องธรรมดา You have to look สัตว์ทั้งห all ลาย kinds เป็น of ไปตาม things กรรม as normal things and natural things. All แล้วเราก็ไม่ beings ประมาท are ใช้ according to their karmas, and we กิ shouldn't เล be สไม่ careless ต้องใครออก ourselves. ใครหรอก Defilements can เรา take over ตั้งใจ anyone. ไว้แต่แรกดีๆนะ So ผ่าน even ไป though ช่ว we งห have นึ่ง good กิเลส intentions, ตาม but เราไป after เรา a ก็ได้ while, the defilements can มี drag ทำ us ดีก็ได้ around. It happens to a lot of มี people. บางคนเขาเรียนอีก Some สายหนึ่ง people นะสาย learn different school of practice. ที่ออกรู้ออกเห็นนะพวกเนี้ยทำส They มาธิเก่ง like to send the mind เรียน outside เรียนหล to วงพ่อ see ฟังอะไร different ฟัง things, and sometimes they come to learn ตั้ง with อกตั้ง me, ใจคารวะ and they นะ become ตั้งใจ diligent and practice. He's สอน only กรร a ม lay ฐาน person. He taught Dhamma practice เคยบอกหลวงพ่อว่าจะ to others, ถือ and he ศีล told 8 me that he liked to ว่า to จะถือ preserve ศีล the 8 eight นะ precepts. แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะ ก็มี But then he couldn't do it. เป็นเรื่องสังสารวัฏไม่ปล่อยให้ใคร The หลุดไป cycle ได้ of ง่าย samsara never loosen his grip ๆบาง to คน anyone very easily. ดังนะมีดังมาก Some เลย people ที่หลวง very พ่อ prominent and famous. เป็นฆราวาส He met me when I was a lay person, and I warned him that จุดแรกเลย when you spreading ต้อง word ถูกต้อง Dhamma ตา words, มพระไตรปิฎ first ก of all, นะ it needs to be อย่าให้พลา um, ดตรงนี้ correct ถ้าเรา according ส to อนผิดพูด the ผิดเราต้องแก้ Tipitaka. ไม่ And ป if ล่อยให้ you คนอื่น making ตัดสิน mistakes, ผิด you เรา have หรื to อเปล่า fix it. Otherwise, สิ่งที่ you'll สำคัญ get ก็ the คือ bad karma. ต้องมีศีล And another important thing is that you have to ลักษณะของนัก maintain the เผยแพร่ morality. ที่ Do เป็ not น break ฆรา any วาส precepts. หลวงพ่อย้ำนักย้ำหนาเลย This is what I really focus on and concentrate. บางคนหลวงพ่อก็ต้องบอกนะว่า Some โอ้ people ย I จะ have สอน to ตอนเนี้ย tell them that when you're ยังต้อง teaching เรียนอีก others นะ right now, you have to ทั้งป teach, ริยัติ you have ทั้ง to ปฏิบัติ practice ยังไม่พอ both practice and learn สอน more. เร็ว It's not ไป enough for them. You teach ต้อ too งเรียนก่อน early. You have to learn yourself first. พวกผู้ช่วยสอนหลวงพ่อ Like ก็เข้มงวดนะ assistant teachers, I ผู้ช่วย really สอนก็ยังมีกิเลสอยู่ stress on them because all เรา the ก็มีเงื่อน assistant ไข teachers, they คน all ที่เป็ have นผู้ช่วยสอน defilements. ช่วยงานหลวงพ่อ To help me with อัน the นี้ต้อง work, ไม่หาผล first ประ of โยชน์ all, you shouldn't ask for ไม่เอา things ผล or ประโยชน์ asking for profits เข้าตัวอะไรเงี้ย for yourself. ถ้าเริ่มต้นก็ But if you เผ start ยแพร่ with เพื่อจะหาผลประ spreading โยชน์ Dhamma ไม่ได้ by ขาดที่เลย taking things or แพ้แน่ profits น to อนเลย yourself, it's not going to be
อีกเรื่อง good. ที่ต้องระวังก็คือ Another น้ำ thing ตา is that is the sensual pleasure. อย่างผู้ช่วยสอนเขาก็ Like ยังมี assistant กิเลสกาม teachers เหมือนกันส่วนใหญ่ have the sensual pleasure ก็ต้องระ still, มัดระวัง most of them. So you have to บอก be, ถ้าจะส they อน have to กร be รมฐาน careful นะ as อย่า well. สอนในที่รับหูรับตาคนนะ When they teaching Dhamma, ให้สอ they นในที่ shouldn't เปิด be เผย alone in แล้ the วก็ไม่สอนส่วน with the ตัว students in a closed place, สอนกัน closing space, ต้อง and do มีคน not รู้ do คน like เห็น doing ด้วย private class. There should be other แล้ว people บอกอย่าไปเข้าบ้านเขา around, นะ and do not let the บางคน student ฉั enter นฟั their งกันที่บ้าน houses. Some people อย่า like ไป to บ้านเขานะ invite their students to their เนี่ยก็ house, ต้องระ but วัง you ต้องรัก shouldn't ษาตัวเอ do ง that. You have to be careful and take care of ถึงจะ yourself อยู่รอดได้ so that you can survive in this. สังเกตดูนะ โลกเนี้ย Be มันเป็นอย่างนี้ observant. แหละ The world is ส just ม like หวัง this. บ้างผิดหวังบ้าง Sometimes นี่ there's เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ according to มันสมหวัง expectation, บ้าง but ผิดหวัง sometimes you บ้าง disappoint. บางวันได้ยินสารพูดอย่างนี้นะใจแป้วเลย Some บางวัน some ได้ of ยินสารพูดแล้ว people ดีใจว่าตัดสิน you ดีจัง hear เล the ยได้ยิ wordings น from the judge, ใจเราก็แกว่งไปแกว่งมา and โลกมันเป็น the อย่าง other นี้แห day ละ you hear the other news from the มีสมหวัง judge, แล้ว and มี then ผิดหวัง you ควบ sometimes คู่ you กั become น disappointed, sometimes ธรรมะประจำ you โลก fulfill. This is มัน the เป็นคู่ Dharma of the มันเป็น world. คู่ It's duplex. มี There are ลาภ duality. เสื่อมลาภมียศ There's เสื่อม the ยศ มีนินทา มี sometimes สรร there เสริญ gossip, sometimes มี there สุข มีทุกข์ charity, sometimes happiness, sometimes ห suffering. มุนเวียนเปลี่ยนแปลงตล It อด keep เวลา on กระเพื่อม circling ขึ้น like กระ this เพื่อมล all ง the ตลอดเว time. ลา There's wavering ups and downs. จิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอบ So ร the มมา minds ดี that never been trained, พอกระทบอารมณ์ที่ถูกใจ once มันก็ฟู making ขึ้นมา contact with the good ฟู things, then มากๆก็ it ลำพอง becomes puffed up. พอกระทบอารมณ์ที่ไม่ But ถูก once ใจ they แล้วก็ห่อเหี่ยว experience the bad แฟบลง moods, ไป bad objects, then งั้นทั้ง it วันนะ จิตเรา became เดี๋ยวก็ depuffed. ฟูขึ้นเดี๋ยวก็แฟบ So ลงไป each day our minds เพราะเรา puffed กระ up ทบอา and รมณ์ puffed ทั้งวัน down นะ because we're making contact with the world ลองทบ all ทวน day. ดูนะตั้งแต่เช้า So มาเนี้ย and take a look at yourself เรากระทบ from อารมณ์ the อะไรมาบ้าง beginning. แล้ว We have experienced different ตาเราเห็นอะ objects. ไรมาบ้างหูได้ยิน Was เสียงอะไรมา I บ้าง see which จมูก which ได้ก forms ลิ่นอะไร and the ears ลิ้นก hears ระทบ what รสอะไร sounds and nose smell ร่าง something, กายกระทบสัมผัส or ยังไง you're making contact ใจเรากระท through บ physical body ความ or รู้สึกยังไง the mind making contact ล any องนึก kind ท of บทว moods น and ดูสิ objects. You can มันก็มีอยู่สอง recap อย่าง by เท่านั้นแหละ yourself. There are only two อารมณ์ที่ things: พอใจกับอารมณ์ที่ไม่พอใจ pleasure and unpleasure feelings, แต่ว่าไม่ว่า pleasure อารม and ณ์ที่พอใจห unpleasure รืออารมณ์ objects. ที่ไม่พอใจ But whether จะพอ it's ใจหรือไม่พอ pleasure ใจ or ก็ตาม unpleasure objects เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป arise and falls away, ไม่มี there อะไร are ยั่งยืน no สักอย่างเดียว there's nothing that keep ให้ลองทบ on ทวนดูนะ happening, อ staying. ย่างเมื่อเช้าบางคนตื่นมา Like in this morning, some จิ people ตใจ wake up in ว้า the วุ่น morning and their minds กลัวจะ become มาวัดไม่ turbulent, ทันอะไรเงี้ย afraid of not รู้ being ริ able to รน make it ขับรถมาก็รีบ to the มา temple พอ in มาทัน time. ก็ดี They ใจ become so hurry and and really speed up their ถึงเว car. ลากิน But ข้าว once they นะ get to the temple, then they become ได้ของ happy. อร่อย And ก็ this ดีใจ morning, เจ they อแต่ของ doing ไม่พอใจไม่ช having อบ breakfast. But ไม่สบาย if ใจ they've only found the things that they คอย didn't อ่าน like, ใจที่กระเพื่อม so ขึ้นกระ they เพื่อม become ลงไว้ dissatisfied. นั่นแหละ So สุด try ยอ to ดของการ see ปฏิ the บัติเลย minds at นะ ups and downs like this. That's the สุดยอด ultimate ของการป practice ฏิบัติ of ใน the ชีวิต Dhamma ประจำวัน in the daily life. การปฏิบัตินั้นมันมีสองส่ว To น ป practice ฏิบัติใน Dhamma รู can ปแบ be บ categorized into กับป two ฏิบัติใน parts. The ชีวิต first ประ one is จำวัน formal meditations. The second one is ปฏิบัติใน to รูป practice แบ in บ daily life. In ถึงเว formal ลา meditation, ต้องไหว้พระ once สว when ด the มนต์ time นั่งส comes, มาธิเดินจงกรม you can do วัน walking ไหน or จิต sitting ฟุ้งซ่าน meditation. ทำความสงบ Whenever ไว้ you have the turbulent วันไหน mind, you จิ can ต do สงบ calmness แล้วฝึกให้ samadhi. จิตตั้ง But มั่น once the mind is calm, then you train วั the นไหน mind to be จิตตั้ง stable. มั่นแล้วเจริญ Once ปั the ญญา mind is ไป stable, try to แยกรูป cultivate the แยกนาม wisdom. แยกธาตุแยก You ขัน can ธ์ separate เห็น your ไตรลักษณ์ไป aggregates and the physical and mental ซ้อม parts แต่ and รูป see แบ the บ three ให้มาก characteristics. ทำให้มาก Do a lot of formal อย่างน้อย meditation วัน as หนึ่ง much ให้ as สัก3 ชั่ว possible, โม at ง least ให้ 3 ได้ hours เก่ a ง day. ๆจิต You'll ใจ be เรา good. จะมีกำลัง Your mind will gain some strength. แล้วพอมาอยู่ในชี And วิต once ประจำ you วันแล้ว in เรา the จะภาว daily นา life, ได้ then you can practice well. ยากนะการปฏิบัติในชีวิตป It's ระจำวัน actually นะ very difficult to เคย practice มี in daily life. บางคน There are some มา people คุยกับหลวงพ่อว่า who ไม่ได้ทำในรูปแบบเลย told me that he ผ didn't ม do ปฏิ any บัติใน formal ชีวิตประ meditations. จำ I วัน only do
practice in daily life, and I saw his face, and I thought that you actually didn't know what to practice. You do whatever you want. It's beyond my ability to teach you because it's impossible. It's impractical. To practice to practice them in daily life, you have the good mindfulness and have the stability of the mind in order to achieve it. Many years ago, there are some masters that most of the masters taught their disciple to chanting Buddha and then contemplate on the body. All of the master taught like in this way. There are only some masters that teach it bizarrely, like หลวงพ่อพุทธานิโย หลวงพ่อพุทธ he's not disciple of หลวงปู่มั่น he's a disciple of หลวงปู่สาว หลวงปู่สาว is actually the master of หลวงปู่มั่น หลวงพ่อพุทธwas a novice back then and stay with หลวงปู่สาว so he been learning all these kind of techniques, but once he teach the lay people, he didn't really talk about much about chanting Buddha or contemplate on body. He realized that lay people didn't really do it. So he taught different ways that other people didn't know that it was Dhamma practice. He said that lying down, walk, stay, think, you have to be mindful. Whenever he talked to lay people, he only talk about these things like walking, sitting, lying down, speaking, acting, thinking. Be mindful. Can you do that? When we do these activities, we do it all day long, but we don't have the mindfulness. So it's not the Dhamma practice. Luangpu Man said that whenever you have the mindfulness, then there will be Dhamma practice. Without mindfulness, there is no Dhamma practice. So if you do these activities, walking, lying down, sitting, talking, saying, speaking, and thinking, if we have the mindfulness to be aware of these, the things that doing these activities is actually the body. The body is the one that acting, walking, drinking, eating, saying, speaking, thinking. These are the activities of the mind. Try to be aware of the changes within the activities of this body. And once you have the mindful with the activities you're doing, acting, walking, lying down, speaking, eating, drinking, be mindful of the body movement and body doing these activities. And the last one is the thinking. What things the body did not think is actually the mind. So when หลวงพ่อพุทธ taught us to be mindful, be mindful of these activities, acting, walking, lying down, speaking, eating, drinking of the body. But once the mind thinks, you have to be aware as well, not knowing the story of the mind, instead knowing the mind that drifts away to think. The story of the mind is happened to everyone. Everybody knows that. Even the dogs, they know that the story of their thoughts. So we don't know the thoughts or the story of it. We want to see the mind that thinking. Everybody knows the story of our thoughts, but to be aware of the mind that thinking is only limited to true Dhamma practitioners. Without having the stable mind, you won't be able to be aware of the mind that drifts away to think. So therefore, to be aware of the mind that drifts away to things is not just happen out of nowhere. You have to practice for meditations proficiently enough, like chanting and sitting meditation, walking meditation. You're chanting, walking, sitting meditation.
they are not ต้องรู้ enough. ทันจิตตนเองด้วย You have to be aware of your mind as well. อย่างพอเราเดินไหว้ For พระเสร็จนะ example, คล้าย when ๆ you're นักมวย chanting and sitting, like ก่อนจะชก chanting ต้องไหว้ before ครู doing fermentation, you have to pay ไหว้ respect ค to รู your แล้ว teachers first, like เป็นการเตือนตัวเอง boxing in the ว่าเรา rings. เป็นศิษย์มี Like ครู you เป็นลูกมี warn พ่อมี yourself แม่ that นะ you have your teachers, you จิตใจ have เรา your จะรู้สึก parents, อบอุ่น so that your minds will be warmed ถ้า up. จิตใจเราอบอุ่น Once เราก็ you're มา warmed up, then ทำกรรมฐาน you นั่ง do ส it, มาธิ do ก็ได้ doing เดินจงกรม meditation. ก็ You ได้ can do sitting or walking meditation. That's fine. แต่ในจุดแรกอาจจะ But ทำไป at the เพื่อความส beginning, งบ you might do it ถ้าสงบพอแล้ว because of you want to do ก็พั calmness. ฒนา Once ขึ้ you นไป calm enough, then you develop ทำกร your รมฐานอัน practice. เดิมแหละแต่คอยรู้ Meditate ทั on น the จิตตั the วเอง same objects, but try to be เช่ aware น of หาย your ใจเข้า own พุท heart. หายใจ For ออกโท example, breathing in Bud, breathe out จิต Do. หนีไปคิดรู้ทัน Once the mind wanders off, no หาย so. ใจเข้าพุทหายใจออก Breathing โท in Bud, breathe out Do. จิตไปเพ่งลม Once หาย the ใจ mind รู้ทัน drift away to ไปสู่ focus ท้อง on พ the องยุบ objects or the breath เห็น no ท้ so อง as พอ well. งเห็นท้อง Or ยุบ seeing the abdomen จิ rising ต and หนีไป falling. คิดรู้ทัน Once the mind drift away, จิต no ถ so ลำไป again. เพ่งท้อง If รู้ the ทัน mind send out to หรือ see ขยับมือทำจังห to วะภา overcast ษา on หลว the งพ่อเทียน abdomen no so as well. ไม่ได้ข Or ยับ if มือ you วิเศษวิโส Luang อะไร Por หรอก do moving พยายา your มมี hands ส like ติ Luang Por Tian, ข we're ยับ doing แล้วถ้า for the จิตมัน purpose of หนีไป mindfulness. รู้ Once ทั the น mind drift away, no จิตมันไป so. เพ่งใส่ Once the มือ mind รู้ทัน overcast on the แม้ hand กระทบ gestures, ไป no ไม่ so ถูก as ก็รู้ well. ทันจิตตนเอง So the trick is we have ทำกร to รม be ฐาน aware สั of กอย่าง own หนึ่ง hearts นะ or our mind. แล้ว Meditate ก็ on ค an อยรู้ทัน object จิตตัวเอง and ไว้ try to be aware of the mind or your เว heart. ลาทำกรรมฐานนะจิต So มัน when จะพลาด you ไปสอง meditate on an ทาง object, the mind will do อั two นหนึ่งมัน different จะลื things. ม The อารมณ์ first กรรม one ฐาน is หนี you ไป forget คิด about the object and อีก drifting อันหนึ่ง away มี to ไป think เพ่ง about อา the รมณ์กร things, รม but ฐา the น other one is when you overcast on the object itself. หนีไปคิดก็รู้ไป When เพ่ you งอ drift ยู่ away ก็ to รู้ think, no so, ฝึกอย่าง overcasting นี้ no จน so ชำนาญ as well. You ระยะ practice ห่าง like จิต this ใจ till you ตัวเองไม่อยู่ become competent at doing จิตหนี this. ไปคิ Then ด you เราก็ can be รู้ aware จิ of ต your ไป own เพ่งก็ heart. รู้ If เว the ลา mind เรา drift away, เรา no ฝึกเรา so, ซ้อม overcasting no ทำ so, ในรูป you แบบ keep on training during formal ทำใน meditation. รูปแบบไปนะให้จิตเผลอก็รู้จิตเพ่ง Once ก็ the รู้ mind drift away, no so, แล้วทีเนี้ย overcasting no พอ so มาอยู่ในชี as วิตประ well. จำวัน And when it comes to ตาหูจมูกลิ้น Dhamma กายใจกระ practice ท in บอาร daily มณ์ life, once the eye contact, จิต once เผล the อไปดูรูป the six sense รู้ doors ทัน make contact with the world, จิตไหล the ไป mind, for คิด example, if the รู้ทัน mind อะไร drift เงี้ย away to things ค no อยรู้ทัน so, ไป the eye, ไม่ the ว่าจะยืน mind เดินนั่งน go อน to กิ see น no ดื่ม so. ทำพูด Whatever หรือจะคิด activities you do, ก็มี acting, สติ walking, รู้ lying เท่า down, ทันจิต drinking, ใจตัว eating, เอง or เรื่อย even ๆไป thinking, try to be aware of ที่ your own รู้ยืน heart. เดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนะไม่ใช่ That ดู you เฉ know พาะร่าง these กายนะ activities is not just about the body แต่เห็นร่าง itself, กายมันยืน but เดิน you นั่งนอน see กิ the นดื่ม body ทำพู doing ด different activities. จิตเป็นคนเห็น The mind is the one that แต่ถ้าต้องอย่างนี้ observe ถึง all จะ the ถูก activities. That ไม่ will ใช่ be รู้แค่ว่า correct. ตอนนี้นอน Not อยู่ just ตอนนี้ knowing เดิน that อยู่ the body is sitting or walking. มันจะเห็น No. ว่าร่างกาย You'll ที่มัน see เคลื่อน like ไหวเปลี่ยนแปลงนะ you มันเป็น see ของ that ถูก the รู้ถูก body ดู that keep on changing จิ is ตเป็น something คน that รู้คนเห็น to be observed, and it's จิตกับ and ร่าง is กาย the เป็นคน mind ละ that อันกัน observe the body doing different นี่ทั้งวัน activities. เรา The ก็ body จะ and เห็น mind เลย two ร่าง different กายยืน parts. เดินนั่งนอนกินดื่ม All day you ทำพูด see that the body doing จิตเป็ different น activities, and the คนเห็น mind is แล้ the วก็ one แบ that บบงการ observes ร่าง these กายด้วย activities and command the body เรา to จะ different ยืนเดิน activities นั่ as งนอน well. กินดื่มทำ Whether พูด you're อะไรนี่แล้วแต่ doing จิตจะสั่ง eating, ให้ acting, walking, lying down, sitting, it's actually the จิ mind ต that จิต commands เป็น the เจ้านาย body to do these activities. ร่างกาย The เป็น mind ผู้ is รั the บ boss, ใช้ the body is the one แล้ว who แต่จิตจะ serve สั่งไปเรื่อย the boss, and the mind will keep on ๆเรา commanding จะ the เห็น body กาย to กับ do จิตมัน things. ทำงานสัม And พัน you ธ์กัน see ไป that the เรื่อย body and mind working together, ๆเราก็จะรู้สึกนะ and you ว่าร่างกายไม่ understand ใช่ that ตัวเราหรอก you feel that the body is เพ actually ราะกาย not กับจิตมัน ourselves, แยกออกจากกัน is แล้ว not เราจะ us, รู้ทันที because the เลย body and mind is two different ร่าง things. กายไม่ใช่ You เรา realize that the body is actually not us, แล้วเวลาจิตไป and คิด then เนี่ย once the mind เรา keep ก็ on จะเห็นเอง thinking, เว and ลา you จิตไปคิด see เนี่ยจิตมันคิด that ได้เอง once the mind keep on thinking, it think ไม่ได้ on เจ its ตนา own. จะคิดนะมันไป We คิด don't ได้เอ have
intention to think, it happens on its own. สั่งให้ห้ามคิดนะสั่งว่าอย่าคิด If you want to ก็ forbid สั่งไม่ the ได้ mind to not think, เนี่ยตามรู้อย่าง you นี้ cannot เรื่อยๆ forbid นะ it to happen. We keep on knowing แค่ these จิตมันไป things. คิดรู้ทันเนี่ย Once the mind drift away to เรา think, จะ we เกิดปั be ญญา aware of it. And you เห็น can ว่าจิตมัน cultivate คิดได้ wisdom. เอ You ง see that the mind จิต thinks on its own. เป็นธรรมชาติอีกช The นิด mind หนึ่ is ง the nature of ทำ knowing หน้าที่ things. รับรู้อารมณ์
it knows แต่เรา objects, สั่งอะไรมันไม่ได้ but we cannot command it มีแต่ truly. ความไม่เที่ยงเปลี่ยน It's แปลง only ตลอด full เว of ลา impermanence and มี changes แต่ all the ความเป็น time. อนัตตาไม่ It's อยู่ all ในอำนา full จ of บังคับ non-self and not in our command. สั่งว่าอย่าคิดก็ไม่ได้ If we command it สั่ not ง to ว่าจง think, คิดแต่เรื่องที่ cannot ดี it, ก็ไม่ we ได้ cannot do that. สั่ง If we ว่าห้าม want to คิด command ชั่ว it, ก็ไม่ only ได้ think things of good สั่ง things, we ว่าจง cannot มี do แต่ it ความ either. สุขก็ไม่ได้ Or we cannot command the mind to สั่ง be ว่า happy จ all ง the อย่าทุก time ข์ก็ไม่ได้ or เนี่ย refrain from ถ้าเรา being เรียน suffer. รู้จิตใจ We ตัวเอง cannot นะ do this. เรื่อย If we keep on ๆ จะ learning เข้า the ใจ truth ความ of จ our ริง minds, we'll รู understand ปธรรม one truth is ที่ that ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทานพูด the นะ physical ก็ล้วนแต่ parts ไม่ that เที่ยง walk doing different activities, they are not เปลี่ยนอิริ impermanent. ยาบถไปเรื่อย Just keep ไม่ on เที่ยง changing different มี postures. ธาตุไหลเข้า มี It's ธาตุไหลอ impermanence. อก It's full of ตลอด elements เวลา coming in and out all the time. ไม่ใช่ตัว It's เรา not ของเรา our. It's not ไม่ us. ใช่ It's not คน ไม่ ours. ใช่สัตว์ ไม่ใช่ It's เรา not ไม่ใช่เขา เป็นแค่วัต human, ถุธาตุ animals, us, ที่ them. มี It's only ค matter วาม of เคลื่อนไหวเปลี่ยน substances แป and ลงตลอด elements เว that ลา keep on changing all the time. มีธาตุไหลเข้ามา There มี are ธาตุไหล only ออกไป elements coming in and out ตลอดเวลา all the time. มีแต่ของไม่เที่ยง It's มี full แต่ of ของบังคับไม่ได้ impermanence and something that we และ cannot ตัวร่างกาย control. เนี่ย ถูก Even ความทุกข์บีบ the คั้นอยู่ body เส was มอ suppressed by the suffering all the time ต as ลอดเว well, ลานะร่างกายเนี่ย constantly ถูกความทุกข์บีบ suppressed คั้นอยู่ตลอ by ด the เวลา suffering. นั่งนานก็ทุกข์นั่ง If you sit for นอน too นา long, น it's ก็ทุกข์ suffering. It's lying เดิ down น for นา too นก็ long, it ทุกข์ suffers. If หิ we วก็ walking ทุก for ข์ too หิวก็ long, it ทุกข์ suffers. นะ Too มี full, แต่ too ทุกข์ล้ hungry, วนๆเลย it suffers. It's full of suffering, ใน surely. ด้านจิตใจเราก็เห็น Within นะ the จิต mind, ใจ it's มันก็ไม่ actually ใช่ตัวเรา likewise. The mind is มัน actually ทำงาน not ของมันได้ us. เอง It works on its own, แล้วก็ไม่เที่ยง and it is not จิตสุขก็ไม่เที่ยง permanent. The จิต happy ทุกข์ก็ mind ไม่ not เที่ยง permanent. จิตดี Suffering จิ mind ต not ชั่วก็ล้วน permanent. แต่ไม่ Good or เที่ยง bad mind are not permanent. จิตรู้สึกตัวก็ไม่เที่ยง The minds that จิต become หลงไปทาง self-aware ตา not permanent. ทางหูทางจ The mind มูก that drift ทางลิ้น away ทาง through กายทางใจ eyes, ears, ก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย whatever door is it, they นะ are ค่อยๆดู impermanent. ไปเรื่อยนะ Keep on observing สุ this ดท้ายก็ truth. เห็นความจริ And ง then ว่าร่างกาย ultimately you'll นะจิต see ใจ the truth that ล้วน the แต่ไม่ body เที่ย and งเป็น mind ทุกข์เป็นอ are นัตตา impermanent, suffering and non-self. เมื่อเห็นเพียงพอแล้ว When เนี่ you ย could see this เรียกว่าเรา enough, รู้ตามความเป็นจริง it เมื่อ means จิต that ยอมรับ you ความจริงได้ know แล้ว the truth จิ of ต the จะ body รู้ and ว่า mind. ละ And ตัด if สิน the body and mind can ตั accept ด this สิน truth, กิเลส then ละ it ตัดสิน will become ความรู้รอบยอดมันเกิดขึ้น they have a ในเวลา comprehensive เราภาวนา knowledge. เราเห็น For ยืน example, ไม่เที่ยง when เดิ you นไม่เที่ย practice ง that นั่ you งไม่ sit, เที่ยงนอนไม่ walking, เที่ยง sitting, lying สุ down ข are ไม่ not เที่ยงทุกข์ permanent. ไม่เที่ยง Happiness and กุ happiness ศลไม่เที่ are ยงอ not กุศลไม่เที่ยง impermanent, are ผู้ not รู้ก็ไม่ permanent. เที่ยงผู้หลงก็ไม่เที่ Knowing ยง mind, เนี่ lost ยเราเห็นอย่าง mind, นี้ impermanent. We see like แต่ this. ตอนที่สติปัญญา But เพีย once งพอ the นะจิตมัน wisdom เกิ is ดความ enough รู้รวบ and ยอด the mind derive มัน the รู้ว่าสิ่งทั้งห comprehensive ลายทั้งปวง knowledge ที่ that เกิดขึ้นมานะ everything that happens ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งสิ้น all fall away, ไม่ใช่ impermanent. รู้ทีละอันแล้วคันเนี้ย We not, แต่ we เป็น not ความรู้ only รวบ knows ยอด one particular things, we ในขณะ understand ที่ the อริยมรรค comprehensive เกิดเนี่ย knowledge. At the moment จะ of ไม่ได้ the รู้ว่า noble สุขไม่ path เที่ยงทุกข์ไม่ arises, เที่ยงโลภ we โกรธหลง not ไม่เที่ยง only นะไม่ see ใช่ that รู้อย่างนั้น each path like happiness and happiness, แต่จะรู้ว่าสิ่งที่ปรุงแต่ง delusion, ขึ้นมา aversion, greed, ทั้งหลายทั้งปวงทั้งรู rising ป and ธรรมทั้ง falling นาม away. ธรรม But เนี่ย we see that all kinds ล้วน of แต่ไม่เที่ย things, ง all kinds of เป็นทุก being, ข์เป็นอนัต whether ตา it's formal, physical or mental paths, they ทำไมต้อ are งเห็นทั้ง impermanent 3 suffering อย่าง and เนี่ย non-self. ไม่ได้ Why เห็น we ทาง have ท to ฤษ see ฎี all these things? This is เว through the ลา theory. ที่อริยมร But รค when it เกิด comes จ to ริง practice, when ๆจะเห็น the เพียงมุม noble ใดมุ path มหนึ่ง arises, we only see แต่ one, ละคนจะเห็น only มุ one มใดมุมหนึ่ perspective งเท่านั้น depend แหละ on individuals. บางคนเห็นไม่เที่ยง Some people could ก็ see ยอม through ปล่อย impermanence land, ถ้าเบื้องต้น and with that โส kind ดา of บั let นมา go. เห็นว่าขัน For ธ์ห้า stream ไม่เที่ยง enters, you could see that the five ก็ aggregates ละ are ความเห็นผิด impermanent ว่า and ขันธ์ห้าเป็นตัว they เรา can ได้ let go of the wrong view of the บางค body น as of เห็น the ขัน mind ธ์ as ห้า a มี self. แต่ก้อนทุกข์ Some มี people แต่ could ตัว see ทุก that ข์ the five aggregates only full น่า of เบื่อหน่าย suffering. นะ It's a mass of จิตใจก็ suffering. ละ It's very ค boring. วามเห็นผิด So the ว่า mind can ขันธ์ let ห้า go เป็น this เรา wrong view of the body or เป็ of น the five ขันธ์เป็น aggregates เรา as เราก็ us. สั่งให้มันมีแต่สุขสินี่ If ห้าม we สั่งไม่ if ได้ the five aggregates are
truly ourselves, then we can command it to be happy all the time. But we cannot do that. These are only happens because of the causes. Without the causes falls away, we cannot command it to happen. So one day, noble path arises, and will happen through a particular lens of the three characteristics. And these comprehensive knowledge, actually the same knowledge that we see through
the impermanent suffering of non-self. Ultimately, we could see that everything arises, anything arises, they all fall away as normal. It's not difficult actually. Why is it's not so difficult? First of all, try to maintain the 5 precepts. You don't have to do 8 precepts, only 5 precepts should be enough. For stream enterers and once returners, only 5 precepts is okay. If you uphold more than 5 precepts, it's going to be problematic. Like some of the women told their husbands not to touch their body. They want to uphold the 5 precepts. Otherwise, if you touch me, you're going to hell realms. So he wouldn't touch your body, but touch other people, women's body. If you want to do this, but you only still want to guarding, take over your husband. If you can let go truly, then you wouldn't be so jealous of your husband. Some of the husband, like some of the male, like they are Dhamma practitioners and do a lot of sitting meditation very well. He used to be Padhisadawa and he doing a lot of meditations and doing business with the women to his wife, but turns out that he buying prostitution. So if you doing so uphold the precepts that appropriate to your suit yourself. So every day you need to doing formal meditation. But before doing formal meditation, you can chanting first. You're not like chanting like hours and hours without quitting. Luangpu Du, he taught that the chanting Buddha is for medication for the physical part, but to practice Dhamma is the medicine that you swallow for internal use, not the external. If you keep on thinking and the mind becomes restless, then you can start off by chanting first. You can light the candles. You can use the electric candles. Nowadays, nobody uses the real candles anymore because it might cause house burn or smokes. Or you can use electric candles and chanting and try to think of the spiritual perfections of Lord Buddha. And you can use chanting Namo Buddhang Saranang Kacchami, Iti Piso Bhagava Swakato. You can use this chanting. There's only good things, not bad things. Some of the chanting mantra is very hot, like you're very, very brave to fight against others. Some of the chanting mantra, like making your mind tending out to see different things. Some of the mantras and chanting have different results. So the chant mantra is the only good thing is to make worship to Buddha, Dhamma, and Sangha, and you keep on contemplate on the merits of Buddha, Dhamma, and Sangha, and then do formal meditation, whether it's walking or sitting meditation. If you have space to walk, then you do so. Without any limited spaces, like the small condo. I used to live in a condo as well, but I can walk meditation. And in limited spaces, how could we walk in meditation? We walked in an 8 figure, like infinity figure. We walk like this. We keep on walking in the infinity pattern, but do not doing very quickly because you're making you dizzy.
So so if you want to do it, you'll figure out the way to do it. If you're proficient enough, you can walk like this, but you shouldn't do this because you're not skillful enough. If you're doing like this and your mind drift away, see the body walk with the mind as observer. Keep on doing. Sitting meditation, see the body sitting with the mind observer. Whether it's calm or not, that's fine. If it's calm, no so, not calm, no so as well. Do not want the calmness. Keep on doing, and then the mind will gain some strength. When the mind gains some strength, then even though sitting, you don't have intention to cultivate wisdom because see that the body and the mind are two different things. The mind is not the body, and the body is not us. Lord Buddha, what Lord Buddha taught is not something that beyond your ability. The Dhamma of Lord Buddha taught that he taught human beings are appropriate for the human beings. It's actually written in the sutra, and anybody that listens to the sutra start from some sutra, but for Abhidhamma, he taught the celestial beings in Dawadu. Why? Because Abhidhamma is very subtle, and celestial beings can understand these Dhamma very delicately. But for the rest of us, it's like when we learn these things, we only memorizing them, but we couldn't see the phenomena. When Lord Buddha taught these Dhamma, celestial beings are enlightened very to large extent. But for the rest of us who have the body, we learn the Dhamma that Lord Buddha taught human within the sutra, especially the four foundation of mindfulness. The main sutra that I like is limited to a few that I felt is very important. If you know the sutra, then you can. The first one is Dhammacakkappavana Sutra. The second one is Anattalakkhana Sutra. These are very important, and Satipatthana and Four Foundations of Mindfulness Sutra. Only these is enough. Enough. Like Anattalakkhana Sutra in Bali. The five they can attain the enlightenment for the five Panchavakkhya. And sometimes Lord Buddha taught Athitta Paraya Sutra. This for some of the people who worship fire. For the hermits that worship fire is very long time ago. They worship fire. Why Lord Buddha taught Athitta Paraya Sutra to these hermits? Because these hermits only worship the fire, but Lord Buddha taught different kind of fire. He extends the knowledge of these hermits. Do not look out the external flames. The flame within, which is the greed, aversion, delusions, these are the fires that burn in your heart. And he didn't describe within the five aggregates. He described in terms of the external basis, like what the eye see is very burning because it's the place for the defilements to sit on. The eye to see forms is at burning, is scorching. It's like you're making contact.
the defilements, ใคร which is คื the อกิเลสมัน fire, ก็จะเกิดขึ้น and it วิ happens. ญญาณหรือจิตที่รับรู้ The รูป consciousness เป็น that ของร้อน knows the forms is something ให้เอา burning. ตัวรูปนะตัวตา The ที่รู้รู forms ป and the ตัววิญ eyes ญาณ that จิต see ที่ forms, รู้ the รูป consciousness that สาม see อัน forms, เป็น these ของ three ร้อน things, three things ตา are หูก็เหมือนกัน scorching, มี is หู burning. นะมีเสียง Like มี the หู ears, มี eyes, จิตที่รับ and รู้ the เสียง minds that นะอันนี้เป็นข knows องร้อน the เนี่ยรวมแล้ว sounds. These are 6 ช่องทาง uh, อายตนะ6 scorching. แต่ละ These ช่อง are มีองค์ประกอบ3 อัน รวม comprise แล้ว three 18 factors, นะ total อั to น be นี้ 18. เรียกว่าธาตุ18 These are the 18 ท่านสอน elements. พวกนักบวช And he ที่พวก taught นี้สมาธิเยอะ hermits. ท่านสอน These hermits ลงไป has a ทาง lot อาย of ตนะพวกนี้ติดในวัต samadhi. ถุนะจุดไฟอะไรพวกนี้จะคนละแบบกับพระปัญ Very จวัค different คีย์ from พระปัญจวัคคีย์ the เป็น five พวกปัญญา hermits. ชน The five hermits are แต่ท่าน actually สอนพ the วกปัญญา wisdom, ชนเนี่ยท่านสอน the เรื่องขันธ์ wise. ห้า One of the wise, they พวกที่ชอบ they've been taught ใช้ the ส five ติปัญญา aggregates. But for those who like to use a lot ถ of นัด wisdom, รู้นามธรรม they รู้นามธรร know ม ส่วนพว knows กชอบ the รูปธรรมเนี่ยท่าน the จะสอน abstract อาย parts. ตนะ But 6 for those who like the กระจาย forms, ออกไป they เป็นธาตุ Lord Buddha 18 would แล้วธาตุ teach 18 เป็นของร้อน the 18 elements. เป็นร้อน These ด้ว are ยรา these คะโท 18 สะโม elements หะ are very scorching. แต่ละ It's คนท่านส scorching อนไม่ because เหมือน of กัน the greed, aversion, and delusion. ตอนหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกหลวงพ่อก็พ Like ยายาม when หา I วิธีปฏิบัตินะฮะเยอะ learn the แยะไปหมดเลย Tipitaka, I try to find ก the ว่าจะ way เจ to อหลวงปู่ practice ดูล Dhamma. ท่านสอนให้ได้จิตผู้รู้ Before ก่อน meeting พอเรามี Master จิตแล้ว Luangpu เนี่ย Dun, he ก็ taught ไม่ me ว่าจะดู to. อะไรนะ I ก็ไม่มี already ใครรัก attained แล้ว the knowing ดู mind. รูปก็ Whatever ไม่ I มีใครรัก see, then ดู I เว learn ทนา with สัญญา Master สัง Luangpu ขาร Dun. วิญ Whatever ญาณ I ก็เห็ see, น I ไตร can ลักษ see ณ์ the three characteristics. It form เอาที่เรา whether ทำ it's ได้ form, feelings, minds, เอา or ที่เรา Dhamma. ทำได้ I ยก don't มือ see ก็ the มี three ความคุยกับใจ characteristics. นั่นแหละ Anything that you can do, it all กายกับ comes ใจ out to จะ the แยก body and ละ mind. เอียดเป็นขันธ์ห้าจะแยก The เป็น body and อา mind ยต can นะ be 6 further จะแยกเป็นธาตุ categorized into the five 18 จะแยกเป็น aggregates, 18 14 elements, 22 อะไร or เงี้ย or มันก็แค่ spirit รูปกับนามกายกับใจ 22 spirit faculties. งั้นถ้าเราเห็นร่าง These กายไม่ are ใช่เรา only ใจไม่ใช่ body เรา comes out ไม่ว่าจะ to แยก body แบบ and ไหน mind. นะทั้งหมด Whether มัน it's ก็ไม่เป็นเราแล้วล่ะ whether how you um, ไปลง categorize มือ them, ทำนะ there ทำ are ไง three ถือศีล 5 characteristics. So first ทุก of วัน all, ทำ try ในรูป to แบบ uphold the five precepts and then เว do ลา formal ทำในรูปแบบ meditation เว every ลาสวด day. มนต์นะนึก During ถึง formal คุณ meditation, do พระพุทธ chanting พระ and ธรรม try พระส to งฆ์ um, แล้วก็ลงมือ recognizing ปฏิ the บัติถือ merits ว่า of เราปฏิบั Dhamma, ติบูชา Buddha พุท and ธองค์ Sangha, ท่าน and ไม่ได้ then ปฏิบัติเอาดี take วิเศษ action อะไร to หรอก practice Dhamma, to worship ลง the มือ merits of ทำไป Lord Buddha, อย่าใจโล not ภ just for good things. ถือว่าปฏิบัติบู Do ชา not be greedy. We only do this in order to วัน worship ไหน Lord ฟุ้ Buddha. งซ่านทำความสงบ When you วัน become ไหนสงบแล้ว scattered doing calmness ทำจิต samadhi, ตั้ง if มั่ you're นใน calm การรู้ enough, เท่าทันจิตที่ไหลไป you ไหลมา train the mind to be จิต stable ตั้งมั่นแล้ว by seeing the mind that drifts แยก away ขันธ์ here and there. Then you can เห็น separate กา the ยกับใจเป็น aggregates. คนละอันเห็นสุข You ทุกข์ see that the ดี body and ชั่ว mind แต่ are จิ two ตใจ different ก็เป็นคน things, ละอัน and the good and bad are เนี่ย two ซ้อม different อยู่ใน things. รูป It's แบบ not นะเส the ร็จแล้ว mind, อ it's อก not มา the อยู่ใน body. ชีวิตจริงนี่ And you keep on training in formal meditations. Once you go into พ daily อร่าง life, กายมันยืนเดินนั่ง once นอ the นกินดื่ body มทำ walk, พูดคิด lie, อะไรมีส sing, ติรู้ไป walking, เรื่อย thinking, ๆรู้ eating, อะไร be mindful of these รู้ activities. ว่าร่างกายเค Be ลื่อนไหวใจ mindful เป็นคน of ดู the body นะรู้ว่าจิตใจ moving ของเรา and เป็ the นอย่าง mind นี้ as a knower, นะ knowing กุศ the ลเกิด mind นะ as กุศ well. ลเกิด Whatever wholesomeness and unwholesomeness ให้ฝึก arising, เรื่ know อยๆนะ so. Keep on แล้ว training จะ like เข้า this. ใจที่หลวง And พ่อ then, พูด yeah, บอ then ก you ถ้าเรา understand what I'm saying, ยื what น I'm เดินนั่ง teaching. นอนกินดื่ม When ทำ you พูด walk, คิด lying มี down, สติ sitting, ไว้ drinking, eating, แค่ be นี้อย่าว่า mindful. แต่อย่าบรรลุโสดาเลย Not only you บรรลุ will พระอร attain หันต์ the ยัง stream ได้เลย mentor, you can attain arahant อ่ะ as วั well. นนี้เทศน์ให้ฟังเท่า That นี้ should be enough for today. เบอร์หนึ่ง Number นั่งส one, มาธิเช้าเย็นใช้งานเป็นกรรมฐาน in the morning and ใช้ evening, อะไร I นะ do. ใช้งาน What did you do? I use กวาด tasks, ร้าน house กวาด chores, ร้าน work, ล้างรถ like sweeping the กายทำ floors, งาน washing ใจ cars, เป็นค the นดู body doing different ช่วง activities, ที่ and the ไม่มี mind ลู is กค้า nowhere. ก็เดินจงกรม Without เว customers,
customers, I do walking meditations. When the customers come, I came to selling. I see the satisfaction, dissatisfaction. There's one thing that knows at the tip of my nose, and the other ones
drift away to things. I knew that that was wrong, but I keep on doing it repeatedly. But I try to be aware whatever when it happens again. But once I didn't know, the mind will be dizzy and become tight. ใช่ Is it called ภาว overcasting? นาเพ่ง Yes. ไปจ้องนะทำตัวเองลำบาก When you're overcasting, it's เป็นอัตตา making กิลมัฏฐา yourself นิโรธ trouble. ให้รู้สึกเอา It's actually ไม่ใช่เพ่งลง self จิตยังติดเพ่งอยู่นะ coercion. Your mind's ขณะนี้ยัง still เพ่งอยู่เลย overcasting, even now. รู้สึกไหม Do you see that? เนี่ยอย่างเนี้ยผิดนะ This is wrong. ทำไมเพ่งเพราะโลภเพราะอยากดี Why overcasting? Because you want to be good. ต่อ Try to be ไม่ aware ทันตัวโลภ of the เดี๋ยว cause, มันก็จะได้เลิกเพ่ง which is the greed. พอ Then มัน you เลิก can เพ่ง let ใจ go เรา of ก็ the เป็น greed. ธรรมดา If you เมื่อใจเรา stop เป็นธรรมดา overcasting, แล้ว then your ตา mind หู become จมูกลิ้น normal. กายใจกระทบ When อารมณ์ the นะ when ใจ the มันจะฟูขึ้น six แฟบ and ลง bases เนี่ย make มันเริ่ม contact ไม่ with ธร the รมดา world, แล้วเราก็จะเห็นthen you'll be aware พอ of the กระท mind บ that แล้วมัน wavering. แกว่งได้ When the contact is making, the เรา mind บังคับ will มันไม่ได้ wavers. We cannot command it. ห้ามการกระทบก็ไม่ We ได้ cannot forbid it. กระทบแล้ We วห้าม cannot ฟูขึ้นแฟบ forbid ลง the อะไรก็ไม่ contact ได้ makings. We ตามรู้ cannot ตามเห็นไป command the ups and downs. แต่ถ้าทำ We ให้ try มัน to be ซื่อ aware of อย่างเงี้ those. ย But if you try to make เมื่อ your ไหร่มัน mind กระทบก็เฉย like this, ๆนะไม่ได้เรื่องหรอกงั้นนะ you will be เบอร์สอง indifferent. It's not good. เบอร์ Number สอง two, เดินจงกรมดูควา I ม do สั่น walking สะเทือน meditations by และ seeing นั่งส the มาธิดูลมหาย vibration ใจ and sitting ใน meditations ชีวิต by ประ observing จำ the วัน breath. พ In ยายาม daily ดู life, จิต I ที่ try เปลี่ยน to แปลงไป see ดู the อะไรนะ changes of the mind, ดู ดู อะไร จิตค่ะ เออ เห็นว่าจิต observe the ตั้งมั่น mind. บ้างไม่ตั้ง I มั่น sometimes บ้าง see the mind stable, บางครั้ง sometimes เห็ not. นจิตไม่ใช่ I can เรา see that sometimes the รู้ mind is สึก not ส us. มาธิน้อย I ไม่ feel ค่อย that พั I ฒ have นา less ไม่ samadhi. เป็น It's กลา not ง making ข any อคำแนะ improvement and it's นำ not ครับ ทำ neutral. มากๆสินะ Do a lot. ทำในรู Do ปแบบ more เย often. อะๆแล้ว In คอย form รู้ทันจิต meditations, ไป do เรื่อย quite a lot and try to be aware of the mind. ๆถ้าทำน้อยในรูปแบบ If ทำ you น้อย do ๆไม่มี less แรงนะ within the จะ form รู้สึกไม่ meditation, มี you แรง wouldn't have enough strength. อย่างหลวงพ่อให้ไปเดินจงกรม3 Like ชั่วโมง I เนี่ย told you to เขา walking 2 ดีกัน 3 ขึ้นมาเย hours อะ a แยะเลย day. A lot of people make a lot of มา improvement. ทำในรูปแบบนะ You can do like this form meditation จิตมันจะได้มีแรง so your mind เบอ gains ร์สอ some ง strength. จิตมันดีนะจิตมัน Number มา two, ถู your กแล้ว mind's ล่ะ good. แต่ Your มันไม่ mind ค่อยมีแร making ง a เท่า right นั้น path, but you don't have enough strength yet. เบอร์สาม Number three, เบอร์สามปฏิบัติวันละ30 นาทีถึง I 1 ชั่ว practice โมง about ปี 30 นี้ minutes พ a ยายา day ม to ปฏิบัติ 1 เพิ่ hour. ม This แต่ไม่ year, ค่ I อยมี like กำลัง to ใจ practice more, but I เล don't ย have ใช้ enough ภาวนาคาถาที่ชอบ energy, 100 so ตอน I จบ เคยเข้าไป chanting เห็นขันธ์แยกแวบเดียว chanting a lot. ขอคำแนะ I นำ can ครับ see the aggregate separate ท่อ only ง a คาถา second, ทั้ง108 split จบนะ second. เดี๋ยว หลวง ก พ่อ ลาย said เป็ that นเสือเป็ if น you จระเข้ chanting for 108 times, then you turn คา into ถาไว้ท่อง another beings. นะให้สบาย These ใจเป็นเครื่องปลุก chanting ใจเราเท่า is นั้น only for ที่สำ helping, คัญคือท่องคาถาแล้ว invigorating, ใจเรามีความสุขก็รู้ helping ใจ you เป็นทุกข์ก็ energized. รู้ But once ท่ your องคาถาไป mind is ใจ happy ส and, งบก็ or รู้ใจ unhappy, ฟุ้ง no ซ่านก็ so. รู้ If you're chanting รู้ and ทัน you ใจ become ของเราไป scattered, no เรื่อย so, ๆ it's จะท่อง calm, ก็ no ไม่เป็นไร so. หรอก Try to be aware of your heart on and on ลองท่อง while ให้หลวงพ่อ chanting. ดูซิ Can you chant ลอง now ทำให้ดู for ทำให้ me เหมือน to จริงนะ see? ลืมหลวงพ่อไป Chanting like what you do, you forget about me. ตรงเนี้ยเราสังเกตไหมเราน้อม Now จิ can ต you เข้า see หา that ความนิ่ง you gently you incline the mind สวด towards ๆ the แล้วเราก็ stillness. น้อมลงไปเรื่อย You ๆนะ incline the ไม่ mind ได้ like ไปติด this. สมถะนะ You stuck in the samatha practice. งั้นเวลาสวดแล้วใจเรา So when น้อ you're มลงไป chanting and the รู้ทัน mind เลย becomes ใจมัน inclined, จะตั้งมั่นขึ้นมา no so, then ถ้า your จิต mind เรา will ไม่ become ตั้งมั่นมัน stable. ไม่เดินปัญญานะ Without a stable mind, you cannot มันจะลงไป cultivate นอน wisdom. นิ่งซึมๆอ It ยู่ will นานๆมัน go ถึงจะมีแรงพ in อ the เดินปัญ drowsiness. ญาได้หน่อย After a while, เห็นจิต sometimes ไม่เป็ you นเรา gain แล้ว some a อะไร little bit strength and see the body is งั้ not นเว us. ลาจะท่องคาถาไม่เป็นไร But so while ท่องแล้วใจ chanting, it's เราเคลิ้ okay. มลงไปให้รู้ But ทัน once you're chanting and the เรา mind ไม่ become เอาเคลิ้ drowsy, ม no นะ so. เรา We เอา don't รู้ want สึ the กตัว drowsiness. We want self-awareness. เป็นเน้นที่รู้สึกตัวนะไม่ได้เน้นที่เค We ลิ้ม focus on the self-awareness, not เบอร์ drowsiness. หนึ่งยังติดเพ่งอยู่นะ Number one, you're still เบ overgassing. อร์สี่ Number four, เบอร์ 4 เดินจงกรม
และนั่งดูส I ภา walk in วะให้นาน meditation and ขึ้ try น to see แต่ the ในชีวิต phenomena ประ more จำวัน often, ก็ but ยังหลง then มาก in daily หงุด life หงิ is ดบ่ still อย drifting away for long ดู periods ได้ of บ้าง time ไม่ and ได้ become บ้าง irritated very ขอ often. คำชี้แนะ Sometimes I ค่ะ could see, sometimes I ก็ couldn't ดีแล้ว observe นี่ them. Luangpu said that it's เว good ลาหงุดหงิดมา actually. ทุกข์ไหม When become ดู irritated, ไป do you เรื่อยๆนะ feel เวลา suffer? โทสะเกิดแล้วใจเรา When ทุ the กข์ ดูไป irritation เรื่อย happens, your mind will suffer. See this. Observe this. ๆ อีกหน่อยมันเข็ดเองอ่ะ And then after a while, you'll โกรธทีไรก็ทุกข์ทุกทีแหละ you realize ดู that เรื่อยๆนะ whatever, จนกระทั่ง whenever you วัน are หนึ่งเห็น become ว่าโกรธก็ angry, ไม่มี it สาระอะไร suffers. เหมือน Then one ไฟ day you เผาใจ understand เรา that เอง the aversion is nothing และใจเราก็จะร่มเย็น substantial. ขึ้นมา It's burning ใจ your เรา heart. ร่มเย็นเราก็เดินปัญญาต่อ Then knowing this, your mind เห็ will นธาตุ become เห็นขัน calm ธ์มันทำ and งานไป pacified and see the ถ้า body ใจ and ยัง mind หงุ is ดหงิดอยู่ working. มันจะไม่เดินปัญญา If your นะ mind still irritated, you couldn't นี่จะจัดการใจที่หงุด cultivate ห the งิดมันก็ดู wisdom ลงไป because เล you ย want to get rid หงุ of ดหงิด the ทีไร ใจ irritation. เรามีทุกข์ทุก Whatever, ทีดู whenever เรื่ you're อยๆดู irritated, สบายๆไป the เรื่อย mind gains ๆใจ the, มัน the ก็ mind สงบ develop ล the งมาส version. บาย Keep on observing แล้ว this, ก็ดูธาตุ and ดู then your ขั mind นธ์มัน becomes ค่อย calm, ทำงานไป and you could see the body and mind working. ทำได้อยู่นะ You ทำได้ can อ do ยู่ this. ที่หลวงพ่อบอกเนี่ Good. ย What I said, good. จิตหลงไปแล้วรู้เอา The mind drift away, no so. เบอร์ 5 Number 5. เบอร์ 5 แป๊บหนึ่งเบอร์ 3 Hold เห็ on. นไหมพอเราไม่น้อมใจให้เคลิ้ม Number เรา 3, เริ่ม if you รู้สึก don't ตัว incline ขึ้ the นมา mind to be drowsiness, to be เบอร์ drowsy, 3 you รู้สึก become ตัว self-aware. Number 3, you become self-aware. นะไปเคลิ้มเคลิ้มเสียเวลานะ If you เบอร์ become 2 drowsy, it wastes of จิต time. ถลำลงไป Number 2, จ้ your องแล้ว mind รู้สึก send ไหม out to see, sending ถ out to ลำ look. ลงไปให้รู้ว่าถล Send it, once ำ you ให้รู้ว่า sending ถ out ลำ the ไม่ได้ mind ห้า to มนะ see or to look, no so. Do not เบ forbid อร์ it. อะไรละ What เบอร์ number 5 now? ว่าไป Number 5. เดินดูการสะเทือน I ดู walking and คิด seeing ตอน the นี้ติด vibration นิ่ง and เพ you're ราะอยากทำให้ observing ได้ the อยากเห็น thinking. ชั I ด want to ๆ ตอน know นี้ things เลยหันมาสังเกต very ตอ clearly. นที่ So อยาก I เห็น start ชั to ด see whenever I ๆ ล่า want to สุด see ปวด things หัว clearly. เข่า มีอาการเจ็บจึงเดิน The ใน last รูป time แบ I บ หรือ have a สัง knee เกต pain, ระห I ว่างวันไม่ได้ I couldn't สัง observe เกต in ตัวเอ daily งว่า life. ถ้า So ไม่ I ได้เดิ observed น that หรือสั่น if ขา I didn't walk จะหลง meditation ง่าย or หรือหลับไป I would หากเดิน drift ไม่ away ไหว very เพราะ easily เจ็บ and ควร become ทำกรรม sleepy. ฐานแบบใด But if I ที่เห couldn't มาะกับ walk, ตัวเอ what ง should I ค่ะ do? กรรมฐานที่เหมาะนะก็คือกาย The ที่ opposite เคลื่อนไหว meditations that's suitable for you is the body that moves. ถ้าขาเราขยับไม่ได้ If มือเรายังขยับได้ your knees cannot move, then นะขยับ your รู้ hands สึก still ไป moving. เคลื่อนไหว Moving and รู้สึก also รู้สึ move ก and ไป feel that, sense that. หนีไปไหนแล้วจิตนะฮะ Your mind drifting away, บางอาจ where is หลง gone? ต่อหน้าต่อตา You wandering away in front of my eyes. Very brave. จิตดีนะ ตรงที่หนู Your หัวเราะ mind's ตะ good. กี้เนี้ย When you're laughing ตรงนี้ like ไม่ that, ดีนะ it's very good. Now it's ตรง not นี้ good. รวบเข้ามาแล้วรู้สึกไหม Now you're pulling the มัน mind. มันมีโล Do ภะ you feel that? แรง There's ร a วบเข้ามา greed and pull in the mind like that. อย่าพยายาม Do not เห็นร่างกายนั่งใจ try, เป็นคนดู not ไป striving. Just ไม่ต้อง try to พยายาม observe ทำ the ให้ถู body ก sitting in the พ mind ยายา as ม to เมื่อไหร่ observe ผิดทั that. นทีเลย Whenever you make an attempt, then it's wrong. เห็นไหมน้อมจิต You ให้นิ่ see งอีก that แล้ว you incline the mind to be still again, เนี่ยรู้ทันมารยาของจิตนะ knowing มันปรุงแต่งตลอดเวลา these ถ้าเรารู้ทั fabrication น of มั the นก็ไม่ mind. มีพิษสงอะไร If you know, then it wouldn't ถ้า harm ไม่ you. ทันมันก็หลง Without ไปเรื่อย knowing ๆ it, คิดว่า then กำลังภาวนา you อยู่ keep on fabricating and you think that you're practicing Dhamma, เบอร์ห but ก actually you're not. Number เบอร์ 6, 6 ในชีวิตประจำวัน in daily ทำควา life, มรู้สึกตัว เวลาเดิน I ไปกลับ become ที่ทำงา self-aware, น อาบน้ำ แปรง walking ฟัน back and forth นอก between นั้น workplace พ to ยา my ยาม house รู้สึกตัวให้ and บ่อยขึ้น brushing my teeth, เป็น taking คนโท shower. สะจริต แต่รู้ I'm ทันได้เร็วขึ้น I'm ควา first ม in คิด nature ใน and แง่ I ล try บ to be aware น้อ of ย it ล more ง often. ทำ Negative รูปแบ thoughts บวันละ become less 1-2 ชั่วโมง lessen. สวดมน I ต์ doing เดินจงกร 1 or ม 2 hour for นั่งสมา meditation ธิ and walking, ดู sitting กายเคลื่อน meditation, ไหว observing ตาม the การ body หายใจ moves, เป็นวิหารธรรม observing the breath as an บาง object ค of รั้งมีพุท meditation. โธร่วมด้ Sometimes ว I ย chanting the ขอ Buddha as คำแนะ well. นำค่ะ เบอร์ห Can ก you ภา give, วนา can you ได้ดี kindly นะ advise? Number 6, your practice good. จิตใช้ได้เลย Your mind's very
very good. ความรู้สึกตัวมันเป็นอย่างนี้แหละ
that's ต้องไปแต่ self งอะไรมัน awareness. นะ Do not รู้ fabricate สึก it. ตัวแล้วก็เห็นร่างกายมันทำ Become งานไป self-aware เห็นใจมัน of the ทำงานไป body that moves and the mind that ภา moves ว as นา well. ดี Your ไม่ต้อง practice ดิ้นร good. นมา Do กมาย not อะไรแล้ว striving too much. เบอร์ 7 Number 7. เบอร์เจ็ดดูจิตเป็นวิหารธรรม Observe the mind เดิน as an จง object กรมตอนเช้า meditations by 2 ชั่วโม walking ง meditation เห็น in the กาย morning เดิ for น 2 hours เห็น and ความปวด see the หล body งรู้ moving, และ walking เดิน and นั่งนอ see the น pain, see the ภา drifting ภาว away of นา the ระหว่า mind. งวันอีกไม่ต่ำกว่า In 1 daily ชั่วโม life, ง I ในชี practice วิต for ประ about จำ 1 วัน hour a day. รู้สึก In ตัว daily life, เห็ I น try กา to ร be เคลื่อน aware ไหว of the รู้ อา movement ร of ม the ณ์ body และความ and รู้สึก ไหว observe the ขึ้ objects น and moods บา and งครั้ง feelings เห็ more นร่าง often. กายไม่ใช่ Sometimes ข I อง could เรา see that the body มี is มา not นะ us. เบื่ I อโล sometimes เบื่อเรื่อง conceitedness โล and ก คิด became ว่า bored เพ่ of งล the ดล worldly ง issues. ที่เห็น I นี้ have เห็น less จริง overgassing. หรือยั I'm ง not คิ sure ด whether อยู่ คะ เห็น whether จริง I นะ seeing เห็น correctly แต่ or ดี not. ขึ้นแล้วล่ะ The boss said that you observe it correctly. จุดอ่อนนะมันคิดเยอะ The ไป weakness is that you นะ thinking จิต too เนี่ย much, ปรุงเก่งนะ overthinking. Your mind very มั scattered. นคิดเยอะไป Keep on ไม่ thinking. คิดเยอะนะรู้เย Do อะ not think a ๆรู้ lot. สึกเอา Just know more. Try to be ธรรมะ aware. ไม่เรียนด้วยการคิดเอา Dhamma cannot be learned through แต่รู้สึก thinking, เอา but รู้สึกถึง feeling, ความมีอยู่ของ sensing กายของ the ใจ existence of the body and รู้ the สึกถึง mind, ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของ seeing กาย the ของใจ changes of the body and mind, รู้สึกอย่างนี้ seeing like observing like that, feeling like that. ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรมากมาย Do not knowing a lot of things. รู้เยอะๆเดี๋ยวใจมั If น you ฟุ้ know ง a lot of things, then your mind becomes scattered. เบอร์ 8 Number 8. เบอร์ 8 สวดมนต์เช้าเย็น I ถือ chanting ศี in ล the morning and 5 evening and เดิน trying จ to งกร uphold ม the 5 นั่งสมา precepts ธิ and walking ดู sitting ท้องพองยุ meditations บ by observing ป the ฏิบัติ abdomen แล้ว rising and แยก falling. กายใจออก I จาก can กัน separate the body and เห็น mind ร่างกายเป็น from ทุ each กข์ other ใจ and เป็ I น can ผู้ see รู้ the body as เห็ suffering น and จิ the ต mind อ is ารม the ณ์ knower. เห็นจิต The รู้อารม mind ณ์เกิดแล้ว drifting ดับ away through ขอ different การ moods บ้า and น see ค่ะ the mind ทำ arising บ่ and อย falling away. Paul said ๆ that ทำบ่อย do it ๆ นะ more often, ทำในรูปแบบทุกวันด้วยนะ especially ห้าม formal ขี้เกียจ meditations every day. Do not be lazy. เบอร์ 2 อย่าน้อมจิตเข้าไปให้ Number มัน 2, นิ่ do ง not incline the mind นะ towards ต the รงนี้น้อ stillness ม like จิตให้ that. มันนิ่งนะ Now incline the mind towards stillness รู้สึกไปแล้ว towards, เวลาจิตมันจะรวม and มันร try วม to ของมันเอ sense ง the feeling once the mind becomes แต่ถ้าเราเริ่ม conversed. ด้วยการ You น้อม do ไป it on ให้ your มันจะ own. You เพ่ง start ไป off เลย by doing that, then you become overcasting. เบอร์ 1 เห็นใจที่ฟุ้ง Number ซ่านไหม 1, you see เห็ the นใจ mind ที่ that ฟุ้ง drifting, ซ่านไหม the, เบอร์ the 1 mind that's scattered, นะ turbulent. รู้อย่าง Number ที่มัน 1, เป็นไปนะ just know it as it really is. เบอร์ 5 Number เข้ม 5, แข็งไว้นะ be strong, สู้ตาย fight, ยังไม่เท่าไรเลย อยู่ hang ๆ ก็ in ใจฝ่ there. อลงไปงั้นน่ะ Sometimes all of a sudden your mind just become disheartened. วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ That should be enough for today. ผู้ช่วยสอนเดี๋ยวขอเจอหน่อย Assistant, teacher ผู้ช่วย assistant, ส can อน you come meet me after this?